Do, eble vi scias, ke mi estas kuracistino kaj mi ĉefe okupiĝas pri la dependecoj, kaj kiam mi komencis okupiĝi pri la dependecoj, mi komencis okupiĝi pri la tabako dependo, sed gravas, ke vi tuj komprenu, ke la mekanismo de dependeco estas la sama. Koncerne ĉiujn drogojn. Do, kion mi klarigos pri tabako estas ankaŭ vera koncerne alkoholo aŭ heroino aŭ aliajn substancojn. Kaj se io ne estas clara por vi, ne hesitu interrompi min kaj peti ke mi klarigu pli bone. Do, ni parolu hodiaŭ pri la difino, kio estas la dependeco, kion havas la cigaredo, kiaj estas la pozitivaj kaj negativaj efektoj de la fumado, kion ni devas kredi kaj evidente kial kaj kiel ĉesi fumi kaj kiel preventi la rekomencon. Estas multe da aferoj, do ni trairu la temojn sufiĉe rapide, sed se vi havas demandon, vi povas interrompi min, kompreneble. Do, la dependeco estas interago de diversaj kaŭzoj. Temas pri la substanco mem aŭ konduto, ĉar la dependecoj povas esti ne nur pri la substancoj, sed ankaŭ pri kondutoj sen substancoj, kiel la ludo aŭ aliaj aferoj. Do, la substanco kaj la konduto, kiu kaŭzas la dependecon. La individuo, kiu povas esti pli malpli dependebla. Kaj eble vi renkontis jam homojn, kiuj ekzemple kapablas fumi unu cigaredon per monato, sed tio estas ekstreme malofta caso, sed tio dependas de la individuo kaj la ĉirkaŭaĵo, ĉar ni estas kompreneble influita de nia ĉirkaŭaĵo, ĉu homa ĉirkaŭaĵo, ĉu ĉu temas pri la urbo aŭ kamparo, KTP dependas de de diversaj situacioj. Do, kio estas la dependeco? Oni devas bone kompreni la difinoj de la dependeco. Por ke oni parolu de dependeco, oni devas havi almenaŭ tri simptomojn inter tiujn, kiuj mi nur montros. Vi vidas en tiu bildo, ke estas kapo plena de diversaj substancoj, alkoholo aŭ medikamentoj, KTP. Tio bone montras, ke kiam oni estas dependa de la capo tutte pleniĝas de tiu afero, no, ne plu estas spaco por aliaj aferoj en la vivo. Do, estas nerezistebla impulso al la uzado de la substanco. Estas la malfacilaĵo por kontroli la uzadon, tiel mi volis montri per tiu ĉi bildo, de la substanco kontrolas vin, ne vi kontrolas la uzadon. Povas ekzisti la fizikaj simptomoj de la manko,
bezono uzi pli kaj pli por sperti la samajn sensaĵojn, ekzemple kiam vi havas 10 jarojn, eble vi havas malgrandan glaseton de vino kaj vi estas ebria, sed poste eble vi bezonos la botelon, ĉu? Do tio dependas de la substanzo. Kaj oni, kiam oni estas dependa, oni forlasas la aliaj plezuroj aŭ ŝatokupoj por nur okupiĝi pri la substanco. Kaj evidente oni bone scias, ke ne bonas por la sano aŭ pro la aliaj efektoj preuzi la substancon, sed oni tamen uzas ĝin. Okupiĝas pri la dependeco. Mi havas sufiĉe komplikan bildon, kiu montras la la partojn de la cerbo, sed tio si ke estas pluraj partojn kiu ni uzas pro aŭ kontraŭ la dependecoj. Do estas la aŭtomata parto de la cerbo, kiu troviĝas en la okcipita lobo. La aŭtomata parto de la cerbo estas tre grava, por ke ni ne devu ĉiutage denove lerni kial vivi, ĉar parto de la cerbo, kiu estas aŭtomata, helpas adaptiĝi al diversaj situacioj. Ekzemple, kiam vi estas en la ĝalo kaj vi timas iu, kiam vi renkontas iun teruran beston, tiu aŭtomata parto de la cerbo helpas vin fuĝi aŭ kontraŭbatali, ekzemple. Naskas kun tiu aŭtomataj ebloj transvivi diversajn situaciojn. Sed tiu parto de la cerbo funkcias ankaŭ pro la eroj. Kiam vi lernas iun en lernejo, ekzemple, vi dum la tuta vivo foje memoras pri tio. Kaj vi scias, ke 2 + 2 estas 4. Vi ne bezonas pripensi. Sed kiam vi fumas aŭ drinkas kotoko, via cerbo pensas, ke estas ankaŭ viv bezono, kiel spiri aŭ manĝi kotoko. Do de la cerbo, do vi devas poste uzi la aliajn partojn de la cerbo por kontraŭbatali tiun aŭtomatan aferon. Do vi havas ankaŭ la emocian parton de la cerbo, kiu estas tre grava, ĉar kiam ni faras ion ajn por
kiu bonas por ni, la tiu parto de la cerbo kontrolas la plezuron. Do ekzemple kiam ni soifas kaj ni fine havas akvon, estas granda plezuro trinki. Kiam ni malsatas kaj havas manĝaĵon, tio estas granda plezuro. Do ni ricevas plezuron por ke ni faru aferojn por vivi. La problemo estas ke kiam vi uzas la psikoaktivajn substancojn, oni ricevas pli da plezuro tiujn hormonojn de la plezuro. Do tial oni fariĝas dependa de tiu plezuro. Do estas du partoj de la cerbo kiu fine helpas daŭre uzi la substancojn, sed ni havas ankaŭ la tiun kognan parton de la cerbo, kiu permesas elekti kaj eskapi la aŭtomatan funkciadon. Do kiam oni havas motivon, oni povas agi kontraŭ la aŭtomata kaj emocia impulso. Do estas ankaŭ la ne nur fizika dependeco, sed ankaŭ la psikologia dependeco de la fumado, ĉar la estas tute vere ke la nikotino havas psikologiajn efektojn, ĉar helpas stimuliĝi, trankviliĝi, reguli la humoron, koncentriĝi, malstreĉi la muskulojn kaj ankaŭ satiĝi. Do tiuj estas veraj efektoj de la nikotino, kiuj oni serĉas kiam oni fumas. Do oni devas scii kion ni serĉas kiam oni fumas, por trovi aliajn rimedojn por atingi tiujn celojn. Estas ankaŭ la kondutdependeco. Eble vi jam aŭdis pri la hundo de Pavlov. Pavlov estis rusa scientisto, kiu montris ke kelkajn refleksoj estas tute aŭtomataj, kiam ni oni estas en la sama situacio kiu ripetiĝas, oni havas la saman konduton, kiu estas tute aŭtomata, kiel mi jam montris antaŭe. Tiu aŭtomata konduto estas fortigita pere de pozitivaj sensaĵoj, kiam mi havas plezuron, ĉar mi uzas la substancon. Tio nomiĝas pozitiva fortigo, ĉar mi volas denove ricevi la plezuron. Sed ekzistas ankaŭ la negativaj fortigoj. Temas pri negativaj sensaĵoj, kiu estas la manko, kiam mi ne plu havas tabakon, mi iros eble tra la tuta urbo por aĉeti novan paketon, ĉar mi spertas mankon, kiu estas la negativa fortigo de mia dependeco. Do ĉiuj scias, ke estas pluraj toksaj substancoj en la cigaredo. Gravas ke oni komprenu ke ne
ne la nicotino estas la plej toksa afero. La nicotino respondecas pri la dependeco, sed ne pri la malsanoj causitaj de la fumado. En la cigaredo estas substanco en kiu causas inflamon kaj kanceron kaj multaj da malsanoj, kaj estas ankaŭ la fama monoksido de karbono, kiu okupiĝas la spacon, kiu normale okupas oksigeno en la sango. Oni ne havas sufiĉe da oksigeno, kiam oni fumas, evidente. Momenton por klarigi, ke se vi fumas, vi ofte diras, ke vi bezonas fumi, ĉar tio helpas malstreĉiĝi. Sed tio tute ne veras, ĉar kiam oni fumas, la nikotino atingas la cerbon post 7 sekundoj, kaj tuj estas en la korpo signoj de la grava streĉo, ĉar la ritmo de la korbatoj kreskas, la sangopremo kreskas, la spirritmo kreskas, kaj la sukernivelo en la sango kreskas. Tiuj aferoj okazas, kiam oni havas grandan streĉon. Do fine, kiam oni fumas, tio tute ne helpas malstreĉiĝi, sed male kaŭzas tiujn simptomojn de streĉo. La famaj gudroj, kiujn enhavas la cigaredo, estas sufiĉe pezaj, kaj dum la vivo de la fumanto oni amasiĝas pli ol 5 kilogramojn de toksa rubaĵo, kiun oni bonŝance ne konservas en la pulmojn, sed tamen, se vi havas okazon vidi tiujn pulmojn, estas tute rubaĵplenaj. Do, mi jam parolis pri la karbonmonoksido, kiu prenas la spacon de la okupas la spacon de la oksigeno ĉe la ruĝaj celoj en la sango. Do, tial evidente ĉiuj organoj malbone funkcias pro manko da oksigeno. Kaj tiu karbonmonoksido atakas ankaŭ rekte la arteriojn en la korpo. Ni tre rapide vidu, kiujn organojn malsaniĝas pro la fumado de la cigaredo. Do, ĉiuj scias, ke fumado povas kaŭzi pulmkanceron, sed ne nur pulmkanceron, sed aliajn kanceron, ĉefe la kancero de la veziko kaj ankaŭ jes kompreneble pulmo, buŝo, gorĝo, sed ankaŭ veziko kaj ankaŭ utero kaj ankaŭ mamoj. Preskaŭ ĉiuj organoj povas malsaniĝi pro tio. Estas ankaŭ la problemoj de la vaskula sistemo pri malsano de la koro, trombozo, KTP, kaj aliaj pneŭmologiaj malsanoj kiel astmo, bronkito, emfizemo, KTP. Kelkaj bildoj por montri la atako de la fumado al mia korpo.
tiu bildo montras che ancau mensai malsanoi povas esti causitai de la fumado. Oni consideras che la mensai malsanoi parte estas causitai de la fumado, ec se iui opinias che la fumado estas la consequenzo de la malsano. Foie en psichiatria medio oni diras la compatinda homo bezonas la substancon estas malsana kotopodo oni lasu lin tranquille fumi sed tio tute ne estas vero ĉar kiam oni ĉesas fumi tio kontribuas al la resaniĝo eĉ de la mensaj malsanoj. Estas ankaŭ aferoj pri la fekundeco kaj la seksa funkciado, la cigaredo causas fruan menopauzon, causas erektiĝan misfunkcion kaj oni tute devas ĉesi fumi kiam oni havas problemojn por atingi gravedecon. Ĉe la virino estas ankaŭ specifaj malsanoj, kiu estas ankaŭ ligita al la uzo de la kontraŭ gravedaj medikamentoj. Do kiam oni uzas ilin kaj fumas, oni povas havi trombozon, apleksion, pulman embolion, KTP. Kaj kiam oni fumas dum la kiam oni atendas la bebon, tio povas kaŭzi spontanan aborton, tro fruan naskon kaj aliajn problemojn dum la gravedeco. Ankaŭ la pasiva fumado povas kaŭzi malsanojn, preskaŭ la samajn kiel la aktiva fumado, do ni ne perdu tempon pri tio, sed estas sufiĉe grava afero. Por la infanoj oni devas scii, ke la subita morto de la suĉinfano estas dufoje pli ofta kiel la gepatroj fumas. Kaj evidente estas aliaj malsanoj, kiuj povas ekzisti kiel astmokrizoj, bronkitoj kaj aliaj infektoj. Oni havas foje ŝajn kredoj pri diversaj aferoj kaj inkluzive de tabako. Sed mi parolu pri tiu poste. Kial ĉesi fumi? Estas bonaj efektoj de la ĉesado, kiu okazas tuj. 20 minutojn post la lasta cigaredo, la sangopremo kaj la korbatritmo jam malkreskas. 12 horojn post la lasta cigaredo, la nivelo de la karbona monoksido renormaliĝas, do tiu iras tre rapide. Post 2 ĝis 12 semajnoj la sangocirkulado kaj la spirkapablo jam pliboniĝas. Post kelkaj monatoj la tusado kaj manko da spiro malkreskas. Post 1 jaro jam la risko de kontra de koratako duoniĝas, do iras sufiĉe rapide.
Post kvinjaroj la risko de apopleksio fariĝas la sama kiel ĉe la nefumantoj, kaj fine la pulmoj resaniĝas post 10 ĝis 15 jaroj post la ĉeso de la fumado. Kiam oni volas ŝanĝi la konduton, estas sufiĉe komplika afero. Kion mi volas nun nur substreki, estas ke la rekomenco estas parto de la procezo. Do kiam oni komencas fumi, oni tute kontentas pri tio kaj ne volas ĉesi. Poste ni eble pensas, ke eble estos tempo por ĉesi, oni provas ĉesi, fine oni ĉesas. La problemo estas, ke oni jam ne bone lernis kiel fari. Do oni ofte rekomencas, sed kion vi devas scii, estas, ke kiam oni rekomencas, oni neniam iras al la unua pozicio. Oni ne plu estas la fumanto, kiu ne tute ne pensas pri la ĉesado. Oni denove estas eble tuj pensante pri do kiam mi denove provos KTP. Sed tiu bildo montras, ke kiam oni faras tiun ludon plurfoje, oni fine eskapas tiun cerklon. Do, tio estas mi ŝatas tiun bildon, kiu montras, ke kiam oni provas ĉesi, oni ne tuj sukcesas, ĉar kiam vi estas juna birdeto, vi leviĝas, refalas, denove provadas kaj iom post iom progresas, kaj fine vi povas tute libere flugi al la ĉielo. Oni devas, jam oni volas ĉesi fumi, oni devas kompreni, kiaj estas la diversaj motivoj por fumi aŭ ne fumi. Do oni devas vere serioze pripensi, kiujn avantaĝojn oni volas atingi, kiam oni fumas, kion oni timas, se ni daŭre fumas, kion oni timas, kiam oni volas ĉesi, kaj la plej grava afero estas, kiujn avantaĝojn ni atendas, kiam fine ni decidas ĉesi. Kaj tiu estas la motivo, kiu puŝas vin al la daŭrigo de tiu lernado, ĉar oni devas lerni ĉesi. Tiu estas testo por mezuri la kiom grave oni dependas de la cigaredo. Tiu aparato montras kiel oni povas mezuri la nivelon de la karbonmonoksido en la spiro. Kaj tiu estas la diversaj rimedoj, kiujn oni povas uzi por helpi la ĉesadon.
kai kiel oni povas bone trovi la dozon kiun oni bezonas. La elektronika cigaredo povas esti ankaŭ bona rimedo por tiuj kiuj vere ne sukcesas ĉesi facile. Mi jam menciis la procezon de la lernado. Oni lernis fumi, kaj poste oni devas lerni ĉesi fumi. Tio estas la kognitiva kaj konduta terapio. Mi jam diris, ke la rekomencoj sufiĉe ofte okazas, sed tio estas tute normala afero, kaj kiam oni rekomencas, oni lernas kiel eviti tiun rekomenco. Oni devas pripensi, kiujn estas la situacioj, en kiu estas risko de denove fumi, kaj kiel eviti tion. Secondo pri la problemo de la corpo peso, oni sufiĉe ofte ne volas ĉesi fumi pro la timo de programoj. Tiu afero estas tute evitebla, kiam oni uzas la medikamentojn kontraŭ la manko de nikotino, kaj kiam oni estas atentema pri la dieto kaj pri la sportumado. La sportumado estas... Pardonu? No, la sportumado gravas, ĉar helpas kontroli la korpo pezon, helpas trejni la pulmojn kaj muskolojn kaj la koron, kaj helpas ankaŭ la reguladon de la humoro. Do estas vere grave pensi pri la sportumado, kiam oni decidas lukti kontraŭ la dependecoj. Ha, ne plu funkcias. Jes. Do, tiu nur montras, ke eble la plej grava afero estas, ke kiam oni decidas ĉesi fumi aŭ ĉesi aliajn kondutojn, oni ne hezitu peti helpon. Dankon. Ĉu vi havas demandojn? Jes, ĉu vi trovis, ke hipnoterapio helpas kun la ĉesado de fumado? Jes, la hipnoterapio povas helpi, sed estas tamen oficialaj rimedoj kontraŭ la fumado, kiu estas la medikamentojn, kiujn mi menciis, kaj la nikotino surogatoj, kaj la terapio konduta kaj kogna, sed ankaŭ aliaj rimedoj povas esti uzataj, sed oni ne devas pensi, ke estos iu magia bastoneto. Do, la hipnoterapio povas helpi, sed ne estas magia. Ne, dankon. Ĉu estas aparta terapio por virinoj? Fumado por virinoj?
Ne, mi ne diru tion, ne. Kial vi petas pri apartaj terapioj por virinoj? Nu, mi havas amikinon kaj ŝi fumas. Mi ne parolas pri tio kun ŝi, ĉar ili ŝi ĉiam ne bone esprimas mian vortojn pri fumado. Jes, ĉar estas sufiĉe grave ne tro eble priparoli pri tiu kun ŝi, ĉar se ŝi sentas ŝin kulpa, eble ŝi ankoraŭ pli fumos. Do ŝi devas kompreni la mekanismon kaj trovi la veran motivon por ĉesi. Duncan, mi al mi tre interese demandon pri dependeco de dolĉaĵo, de sucero. Yes. Mi pensas ke dolĉaĵo estas narkoto, vera narkoto por tuta mondo. Ĉar en vendejoj multe da dolĉaĵoj kaj mi vidis kaj sentas en miaj pensoj kiel miaj pensoj ŝanĝiĝas poste dolĉaĵo. Tre grava afero. Por mi estas tute la sama mekanismo ol la aliaj substancoj, vi tute pravas. Mia nomo estas Svetislav Kanacki, and mi ĵus la unuan fojon trovis la vojon por eniri en la mitingon. Demando en la... No, mi diras gore. Ah, ĉu da gore? Volu ĉu alia demando? Necesito. Ĉu da gore samnima? Yes, mi volas demandi. Ĉu vi menciis ke la elektronika cigaredo povas helpi? Yes, sed mi miras pri tio. I can't hear anybody. Chandor, silentigu la... Yes, dankon. Ĉar mi ankaŭ aŭdis kaj legis kaj tel plu ke la elektronika cigaredo ne nur havas nikotinon, sed ankaŭ same kiel la cigaredo aliaj substancoj kiu estas same nocaj por la korpo. Do kiel tio povas helpi, ĉar estas de unu malbono al alia? Ne, tute ne, ĉar mi ne ofte konsilas la uzadon de la elektronika cigaredo, ĉar oni ne perdas la kutimon de fumi, kiam oni uzas ĝin. Tamen ĝi estas vere ne enhavas la karbonmonoksido, ne enhavas la gudron. Do tute ne estas same toksa ol la vera cigaredo. Sed mi konsilas, se eblas, uzi aliajn rimedojn por ĉesi fumi, ĉar la kutimo de la fumado daŭre estas, kiam oni uzas la elektronikan cigaredo. Ĉu mi povas diri ion pri tio? Ĉu vi aŭdas min? Yes. Diru. Ĉar estis antaŭ du jaroj pli malpli sufiĉe granda skandalo rilate la elektronikajn cigaredojn. Oni komencis paroli, ke kelkaj mortis, sed oni forgesas tion, ke estas Margaret certe scias, ke je iu certa forteco aŭ varmo oni devas uzi la cigaredon, kaj se oni ne respektas la regulojn, tio estas danĝera. Jes, kaj oni
provis meti aldoni alia in substanzo in en la liquajo cotopodo la kiam okazis tiu in accidento la elektronika cigaredo ne estis uzata kiel devintus esti uzata. Do mi havas demandon kiam homoj komencas fumi kun kutime junuloj, ĉu ne? Yes. La unuaj cigaredoj estas terura, ili gustas ege aĉa kaj malbona. Yes, vi tute pravas. Kio estas la forto kiu devigas vin daŭrigi? Ĉu estas simple la generala influo de Yes, kiam oni estas tre interesa demando. Kiam oni estas junuloj? Oni provas trovi identecon. Do ne gravas tu la identeco estas bona o malbona, sed mi provas existi. Do mi provas ludi rolon por aparteni al iu grupo, kotopo, kaj mi volas cion provi dum nia junezzo, ĉu ne? Do oni volas fari kiel aliaj. Oni volas provi novajn spertaĵojn, kotopo. Do same kiel oni provas havi novan stilon de la hararo kaj vestaĵojn kaj kotopo, oni volas trovi identecon. Tial oni provas fumi aŭ uzi aliajn substancojn. Do vi diras, ke oni akceptas eĉ doloron simple por esti akceptita de la aliaj. Yes, povas esti. Kaj tre rapide, eĉ se ne bongustas, la dependeco estas kreita, do vi bezonas konsumi denove. Ne forgesu tion. Antaŭ 30 jaroj iu hipnotisto dungis min por kolekti la monon. Li okazigis grandan grupon de fumantoj por konvinki ilin, ke li povos hipnoti ilin por ĉesi. Kaj iom post iom ni amikiĝis kaj li diris al mi, ke jes, mi sukcese faras tion al preskaŭ ĉiuj miaj viktimoj, pacientoj, pardonon. Kaj la problemo tamen estas, ke la solvo daŭras nur por tempe. Ĉu vi konsentas? Kaj la alia punkto estas, ke en tiu tempo la kuracistoj malbone aprezis lian laboron, sed iom post iome la sinteno de la kuracistaro ŝanĝiĝas, ĉu ne? Yes, mi jam menciis, ke ofte la rekomenco okazas. Oni devas lerni kiel eviti la rekomencon. Por ke ni sukcesu, ni devas havi motivon. Tial mi ne tro ŝatas la ideon de la hipnoterapio kontraŭ la fumado, ĉar kiam oni parolas pri la hipnoterapio, oni donas la kontrolon al la terapisto. La fumanto devas decidi ĉesi, ĉar gajnas ion. Do la kontrolo devas esti tiu de la fumanto, por ke bone funkciu la ĉesado. Ĉu tio estas
clara afero por ciui. Ciam oni dependas de substanzo, la substanzo controlas nin. Do por cesi, ni devas de nove atingi la controlon. Ĉu tio signifas, ke kiam iu dependas, ĉu ne nur de tabako, sed ankaŭ de drogo, ja tiel plu, oni devas simple atendi, esperi, ke iam ili havos tiun ideon, ke ili nepre devas ĉesi, kaj kiam... Tio dependas de la mensa stato de la... persono kiu dependas de io. Mi montris tiun cirklon kui la diversoj etapoj de la ĉasado KTP. No, kiam oni povas helpi, dependas en kiu stato la persono estas. Kiam vi renkontas iun kiu tute ne interesiĝas pri la ĉasado, vi nun povas informi pri la riskoj KTP. Sed kiam la persono jam pensas, ke eble li volas ĉesi, do vi povas montri la rimedoj. Tio dependas de kio la persono atendas de vi. Au acceptas, ĉu? Yes. Se en tiu caso la plej grava afero estas informi. Ĉar kiam vi donas informojn, vi ne montras, ke vi juĝas tiun personon. Vi ne diras, ĉu bone aŭ malbone faras. Vi nur informas. Sed ĉu por drogo, ekzemple malliberejo, finfine ne estas vera solvo por eliri el la problemo? Ne estas bona solvo laŭ mi. Tamen, Margaret, vi gvidas terapiojn, vi havas pacientojn en grupoj, ĉu ne? Yes. Ideo aŭ volo estas la sama iel, konscie aŭ malpli, aŭ kun multe da deziro aŭ malpli ĉesi. Do kion vi faras en tiuj terapioj? Mi klarigas aferojn. Mm-hmm. Mi klarigas aferojn, kiel mi tre rapide provis montri hodiaŭ, kaj dum la grupoj pli detale oni aliras la diversajn aferojn. La plej gravaj punktoj estas la ebleco de mem kontroli la vivon. Kaj kiam oni dependas de substancoj, oni ne kontrolas la aferon. La substanco kontrolas nin. Do se mi povas kontroli, mi povas elekti. Kaj tio ankaŭ veras pri aliaj aferoj en la vivo. Do ni multe parolas pri tio. Kaj pri la aferoj, kiuj oni atingas, kiam oni ĉesas. Ĉar se ne estas motivo, oni neniam ŝanĝiĝas. Do oni devas helpi la homojn trovi la kialon, por ke valoru ĉesi. Do, kio estas via opinio pri la leĝaj rimedoj, ke oni simple malpermesas fumi en kafejoj kaj tiel plu? Ĉu
La via opinio tio. Tio helpas, tio sufiĉe bone funkcias, ĉar kiam oni ne povas fumi en diversaj lokoj, oni ne fumas. Do fine oni konsciiĝas pri la fakto, ke oni povas ne fumi. Oni fumas antaŭ la restoracio, ĉu ne? Yes. Oni fumas antaŭ la restoracio. Do ankaŭ la najbaroj povas kun fumi. Yes, sed kiam oni ne plu povas fumi en restoracio, oni tamen malpli fumas. yes, ja. Yeah. Do, ĉu estas aliaj demandoj? Do, eble mi havis la, eble mi tre sopiras kukojn kaj mielon. Ĉu oni povas kompari? Yes, tion kun... yes, ĉar kukoj kaj mieloj, kotopola, sukero, estas ankaŭ fono de plezuro, ĉu ne? Kiam vi manĝas sukeron, vi havas tiujn plezuron, kiun vi poste denove serĉas. Do estas la sama mekanismo, ĉu ne? Kaj pli sukero estas ankaŭ la alia afero, se kiam vi konsumas sukeron, la nivelo de la sukero altiĝas kaj malaltiĝas subite. Kiam malaltiĝas, vi bezonas de nove konsumi. Do oni povas reguli tion konsumante alian formon de sukero, kiu ne tuj altiĝas la sukernivelon en la sango, ĉu? Do, ĉu aliaj demandoj, ne hezitu, aŭ komentoj? Jes, nur komento. Vi bonege preparis vian prezentadon, kaj mi envias, sed eble en la fono apero la fama componaggio de Chopin, la funebra musico, ĉu ne? Okay. Saĝa konsilo. Bone, mi havas unu demando. Kiom vi diras pri la vagus nervo rimedo? Mi regis vagus nerv ligo de influenco de positiva emocio speciale depremon. Ĉu vi aŭdis kion vi pensas pri la rimedo kiel? Kiu rimedo mi ne bone komprenis? Vagus nervo, cerbo, de ligo de cerbo kaj intestino. Kaj stimulo vagus nervo, ĉu vi aŭdis? Yes. Mi legis ne antaŭ longe la papero de Sigrid Beit de Swiss Universitato in Bern. Anyway, yes, vagus nervo ligo. Ne, mine konas tion. Okay.
Yes, psychiatry, molecular psychiatry in Universitato de Bern. Es mi regis tre interesa papero. Dankon. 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 Mi metos mian retadreson en la babilejo, se vi volas kontakti min, ne hezitu, sed nun mi devas ili helpi pri la ekzamenoj. Okay, do multajn dankojn, Margaret. Oh, Margaret. Dankon pri la invito kaj Ai dankon al Katalin ke ŝi proponis vin. Dankon kaj ĝis baldaŭ mi esperas. Havu belan kunvenon. Dankon, do eble ni atendu. Dankon al ĉiuj. Multajn dankojn, Margaret.